Chini laibo hamsam kaisa bekana tongthok reuibo mano en bekano sebai hamya phasingo tlangibo mano te abo kubunyo jeng tabuk tangi hamsama kok saka hanba norok display khorsa chlani photo kamge nugui man khana binimung Haren Tripura age aba boys 26 kami jatupara abo korbuk bukhak Laithane salo takuk Haren Tripura bini toma rumo saksajong Kotok Soroi Thwika au nor kubina khanaka laithane horo takuk Haren Tripura bini toma rumo saksajong Kotok Soroi Thwika Tangi Thwika tama problem ang abo choto bisni kok saimana bagi secret library channel participar kahmuna di choto bujimanai te nungbo abo kahai nini khani kok chino mungsasuk share khana musung tongke display chini Facebook or Instagram ati nukiman khana abuni link description rizak yang tinor chino share khlaimano O chala eba takuni mung Haren Tripura bisiketuma sekango takuk Haren Tripura ni nukungo rang pusani problem engai patra haste silango samung khanya thangka rang achina bagai te silango tongina samung kale rang achi tongmani bisitok engka O bisitok ni kesaro wase nogo phayo wase phator thango aputike thangla sukeno bisitok engka plus a jorano Haren Tripura khorsa Tripura ni bwrwi sinilai jora kolokromi hamjak tongkha mane Haren Tripura nogo phaipro a bwrwi malai olo tesha shillongo thang payo abo hakeno khorni long distance relationship tongi boring saljora light tongmani Piaba ketengma saljorani yakolo laithane horoke Haren Tripura bine hamsama bwrwi call ke kutugi walakya tangki hinge bwri ochla Haren Tripura no pulane kahai asuk sak nangya care khaliya ignore khaimang bwrwi call waiting eng tongkha a bage Haren Tripura hopung thuiche maya bkha kosto nangsamani bine bwrino call khai walakya and abuni next step phung achigo hankaino Shillong ni bini toma rumono saksajong Haren Tripura rest and peace Te Haren Tripura thema olono nukuni borok joto saimane lajak sala Haren Tripura ni dead body no Shillong ni simit Tripura tuboi pathago nukuni borok Haren Tripura ni mangkathi soklai bidai rihor lakya abo joto khanawi saimanma olo pathago jeng jotona kok chikon sa kasarnai Thigno kubi hamsama breakup eba kaglakya hangai belaino bkha kosto dukhumano haipano khorsa boring bagi saksachung atike life nosto khamane abo ekdam saya thile ta manai muksamaya tebo kosto birman mantropse nukuni borok ulta kathang tongai kaham kereng khalai alka borok katal base hamjage life no enjoy khalai binas kai tongdi abose kaisa life but kemni bagi langmata ridi langmata sausidi kathang tongke abute hamsama kaham borok te hamya borok unlimited manai phainai kisa jora nasindi kaham borok malai Te bekau kaisa motonarti je thangnai borok thangene tongnai borok nini logino tongnai akono bekau kaisa kahamge chobunari te video no charge tonge share kana tapokri hambai